Oh, iawn ta. All right, going to dig for some glass bottles. Dwi'n mynd i digio er mwyn chwilio am boteli. Yeah, hon ydy wall, hon ydy brick. Yeah, siwr o fod. Ah, mae gen nhw gwydr mewn un, nifer ohonyn nhw. Yeah, mae gyd wedi torri. Yeah. Ti'n gweld hyn? Sut yn y byd yna y ffermwyr Belgaidd wedi chwalu a boteli tlws? Just look at that. It's all broken. Thanks to these farmers, they just throw it away without even thinking. Some of them are Italian. Tipyn llai ohonyn nhw yn Eidalig. Oh well. Yeah. Na chdi. Chwilio am... Ia, gawn ni dweud gwydyrau neu chwilio am boteli. This should be a bottle hunting video, but it's more like a broken bottle hunting video. That's for sure. Mwy fel boteli nath wedi torri. Gwydyrau nath wedi torri, siwr o fod. Ac of course, mwy o bricks i digio fyny. Yeah. Dyma... Ah, gwydr arall nath wedi torri. Yeah. Fory fydd hyn yn bwrw glaw. Fydd yna bwrw glaw hwyrach nes ymlaen a gyfer fory. Reit. Ww, mae gen nhw tipyn rhyw o mats. Dwi'n credu. Ah, sbio hwn, del. Ond wedi torri, of course. Ah, oh, such a demolition dwi'n gallu neud. Ah, oh, na, chdi. Okay, come on. Waw. Mwy o stwff i digio fyny, mwy o stwff i tynnu allan. Hon ydy y gwydr nath wedi torri. Ie. Yeah. Siomedig yndi. Un arall. Siwr o fod. Na chdi. Ah. Well, it's all going downhill for now at the moment. Mae'n i gyd yn i lawr y bryn. Bryn i lawr. Gwydr arall. Arall. Esgusodwch y fi. Mae gyrru anodd. Weithiau, mae gyrru anodd. Ydyw. Ond beth dwi'n neud o rwan yw digio am mwy o gwydr yna wedi torri. Dwi'm yn gwybod pam. Achos mae yna nifer o gwydr yna wedi torri. Siwr o fod, oce. Okay. Un peth arall. Un arall hefyd. Dyma beth dwi'n neud, a wedyn troi nhw mewn y dump. A na chdi, un arall i dod. Ah, i gyd wedi torri. Nifer ohonyn nhw. Mae'n nuts yndi. Mae'n nuts. Yeah. This is becoming like no man's land. Sbio ar hwn. Ia, yeah, na chdi. Rhywle, mae gyda nhw gwydr. Rhywle, ah, na chdi. Gwydr. A wedyn mae gyda nhw gwydr arall. Dau gwydr i gyd. Ydy. A wedyn mae gyda nhw un arall. Ah, gyd wedi torri. I gyd wedi torri. It's like a junkyard. Mwy fel ariad y junk. Yeah, trist yndi. O. Na chdi. Oh, well. Gwydr. Gwydr arall. Oh, sorry. Unrhyw pest. A gwydr arall. Yeah, nifer ohonyn nhw. Nifer ohonyn nhw. Sbio hyn. A pile enfawr o gwydyrau dwi wedi digio. Tipyn o hassle i dweud y gwir. Na chdi. Na chdi da boi. Yeah. Bricks allan. Hefyd. Come on. Na chdi. Well, you're about to experience. Da chi am profi be dwi'n neud. Ia, na chdi. O ran gyda boteli. Un arall. Mae yna nifer ohonyn nhw. Nifer ohonyn nhw. A, na chdi. Digon lwcus, you don't know wedyn bod y gwaelod wedi bod yn mor sych. Mae'n cael fantais enfawr cyn y bwrw glaw i casglu mwy o gwydyrau nath wedi torri i gyd o boteli, a mwyafrif ohonyn nhw oedd i boteli gwin neu boteli cwrw a boteli whisky hefyd. Oes, whisky. Paid o gofyn i fi pam. But the Belgians are supposed to be beer lovers rather than whiskey lovers. But there we go. Ond dyna ni. Pobl yw pobl. Barn ydy barn. Dyna nhw i gyd. And of course, yn techneg, yn technigrwydd, mae'r Belgiaid yn mwy fel wlad y cwrw. Ia. Yeah. Na chdi. Na, cerrig. Gwydr bach. Un arall. Na. O ia, na chdi. Sbio. Reit mewn un. Sbio hwn. Glass mining. Glass mining. Do. Dwi'n gwneud y glass mining. Ond do. Dwi yn eitha difrifol. O! Mae gyda nhw beetle. Yeah. Hello, beetle. Yeah, na chdi. Okay. Mae gen i brwsh. Un brwsh am mynd i helpu ar y mwyn diga un allan. Yeah, na chdi. Clear up the mess. Oes, clirio fyny allan. Yeah. Un peth arall, ia. Na chdi. O, dau ohonyn nhw i gyd allan. Gall, gall, dwi yn gall. Oce, okay, nes ymlaen. O'r diwedd, dwi wedi darganfod mae ganddyn nhw pen o boteli, ond oes ganddyn nhw enw mewn hyn o gwbl? Oes wir? Oes? Na, does na dim enw o gwbl, achos maen nhw gyd yn crunched up. Ie, yeah, wedi chwalu. Ie, yeah, trist, yndi. Trist da. Oes, na chdi, come on, na chdi. Trwy ohonyn nhw, efo'i gilydd. A wedyn... Come on. Brick. Ail brick. Oops. Brick arall. Brick. Gwydr. Mae yna nifer ohonyn nhw. Sorry, mae rhaid i fi ista lawr ar y mwyn chwilio mwy. It's a bit of a mine in here. Oes, dwi wedi creu o mine. Yep. Yep. Pobl yn meddwl bod, oh Lawrence, da chi wedi bod ar y mine? A dwi'n dweud, na, wel, dwi wedi creu y mine bach. Oops! Na, cerrig, dim, achos cerrig yma. Oes. Dyna ni. Brec. Aha. Gwydr. Gwydr. Good. Mewn un. Oh, beth sydd gynnon ni? Waw. Gwydr na fod i torri. Gwydr arall. Gwydr. Gwydr. Gyd, mewn un. Yndw, dwi yn hogyn gall. Gobeithio os dwi wedi dod i ben a gweithio yma yn fuan. Ond yna, mae yna nifer o stwff i digio ymlaen. Gyda diolch i'r criw o ffermwyr nath carelessly troi stwff dan y flaw. Yeah. Ah, unwaith eto, another nail. Lucas, gyda metal. Reit. Mae'n agos iawn i 8 o gloch yn y nos, ond ar hyd, o hyd, mae'r golau y dydd yn dal yn glir. O, plastic. Wedi gwared hwn allan, a wedyn, ia, yeah, oce, okay, trio. Na, dim lle cywir achos mae'n achos y dymwyn ar y camera, felly dwi ddim yn eisiau llyncu camera dan y flaw. Dim ond syniad o gwbl. Oops, yeah, I told you so. I told myself so, yeah. Yeah, na chdi. Na chdi. Yep. Wedyn. Ah, mae gyda nhw. Oh, mae gyda nhw plastic mewn hyn. Ah, oddi snack bar. Ie, yeah, ond mae'n wedi troi mewn cachu neu garbage. Pile of garbage. Reit, ma rhaid i fi tynnu hwn allan. Ie. Yeah. Trio fy ngorau. Come on. Na chdi. Balsa hard pull. Aha! Un arall. Y boteli nath wedi torri. Oce. Okay. Un o pennau yma. Oh, maen nhw'n really, really trist bod nath nifer o boteli wedi cael eu decapitated gan y ffermwyr twp nath wedi troi nhw a dinistrio nhw carelessly. Yeah. Trist yndi. Mae hwn yn mynd i bod yn trychineb ar y lle gynta. Here we go! Na chdi! Plastic! Gwydr! Gwydr! A sbio hwn, injection. Ha! Lwcus yndi. A rwan am y bonus. Y bonus gynta yw a strap of the metal ble mae ganddyn nhw peg efo screw i mewn. Ac ar diwedd, o'r diwedd, y ceiniog. Dyma'r bonus enfawr. Y bonus yw y ceiniog. Y ceiniog wedi deitio nôl ym 1950au. Y ffigwr hwn yn gwisgo helmet efo bullet yw Baudouin. Brenin Baudouin y gynta tua 1953 tan 1963. A hefyd hwn 1954 60. Os dwi'n sbio yn mor gofalus, ie, yeah, dyna ni. Iep, dyma golau go iawn. Baudouin yn gwisgo helmet. Baudouin yn gwisgo helmet. Ond mae'r ceiniog hwn, mae hwn yn deud, oh, it's upside down unwaith eto. 50. A hwn, 20. Felly, tipyn o research, 19, 19, tua 1956. OK, 1956. O, mae hwn yn da. Dwi'n teimlo'n balch. Wel, ro'n i'n anghywir i dweud bod ma hwn yn ceiniog Ail Ryfel Byd, ond mae hwn ar ôl Ail Ryfel Byd, achos yn gyntaf ro'n i'n meddwl 46, ond i deud y gwir, mae hwn yn 56, 56. Ie, yeah, achos Brenin Baudouin wedi bod yn brenin rhwng 1951 tan 1993. A mae'r ceiniog yn dweud 1956. Mae'n gwneud synnwyr. Mae hwn yn creu synnwyr. A dyma fo. Y ceiniog gyda Brenin Bodwen. A mae hwn yn mynd i mewn y cwpan. Dyna ni, a gaf y casgliad.